NdinguNontembiso Mthethwa, ndihlala e-82 Mankayi Street apha eCambridge. Ndihlala naba bantwana apha, abanye abekho sebehambile, basecaweni Khona. So into eyenzekileyo apha phaa ngoo-8 emaxesheni, xa kugqiba uhamba abantwana besiya esikolweni, aba abanye ke kwaba abekho, sebesecaweni apha. Uvele ndaziva sendizokhwaza mna kusithiwa, "Phuma mama, phuma, phuma, phuma." Ndabuza, "Hayi bo, kwenzeke ntoni?" Ngoba kaloku ndimntu ophekayo, nalo tata phaa uzihlukumezela izinto zakhe kwelo cala lingapha. So izitovu zibambini apha, xa ngaphekanga mna kupheka yena into yakhe azifudumezela. So ngondothukile uba inoba umlilo uvele kweliphi icala, uze kanjani, andikwazi nam, ndisakhangela. Ndive kusithiwa phuma, sekungumsi nje, andikwazanga nokukhupha nesitshixo esi sokuvula kwalapha endlini ukuba mandingene. Abantwana bam abanazihlangu, abanampahla, abanantoni, needotyumenti zeento zee-ID ntozi. Nam kunzima, eyam andiyazi uba isinde ngantoni i-ID yodwa, okoba ndibe nayo nje into endingazi uba nam bekutheni. So kuvele kwavutha umlilo endingawazi uba uvele phi, yaphela yonke into ebendinayo. Siyile femeli sonkeni ke, sibangaka, bakhona ke nabangekhoyo ke, asiphelanga, asinakutya, asinantoni, asinanento yothini, asinanendawo olala. Sihambe silala apha phantsi njengoba nisibona ngoku, simane sitshona kulaa maziko silale phaa. Asinandawo olala, asinanto, asinakutya, asinampahla, ndiphelele apha. Nezi phofa ezi ndizinxibileyo ndizibolekile okokuba ndingahlatywa ngamazinki, asazi uba masithini. Nanku nomkhulu uhluphekile, akanawo nomlenze, hlala nalowo une-autistic onje, autism onje. So andizazi noba ngoku ndizawubheka phi, nangoku ndisaxakene nobomi, sihlala apha phandle, sazi noba masithini ngoku.